So we have these people from Mentawai Island, and what do? They live quite weirdly in the center of the island, where it's hard to access, where it's a mountain, you have the jungle, all these kind of things. And what is even weirder is the fact that those guys, they are eating mostly fish from the sea. So every day they are in and out the jungle, going down. So they are in the jungle right there. They go down through the jungle, go to their boat, fish, go back to the jungle. Wouldn't it be easier to build a port here and live here? Simple. Why is that so? Well, those people are not stupid. They don't want to work extra time, but they know that tsunami are coming. And actually in 2004, because they knew about tsunami, when the sea started to recede. So imagine this is the shoreline, you're here, and the sea recedes. People started to shout, "Tsunami, a tsunami is coming, run away." Well, they said like a big wave is coming, but it's the same. Actually, they say ular. In Indonesian, ular is the snake, because the wave goes up like the snake. It looks like those cobra snake that you have. So they talk about the wave coming as a snake. 津波の形が想像しているものが立ってるヘビと同じな形にしてるから、その海のエビが来ると話することがね。And in 2004, almost no death in the islands. Almost nobody died, or actually nobody died from the tsunami. There were injuries from the earthquake, but nobody died from the tsunami. Compared to Banda Aceh, the main city, where we have an estimated almost of 200,000 people who died, it's a very big difference. このメンタワイ島のところでみんなは津波が来ると分かってたから、水が引いた時に、海が引いた時に、もうみんな逃げて、もう津波が来るともういろいろ叫んでたんですね。叫ぶ。で、その2004年の津波の時に、ほとんど人が亡くならなかったで、怪我した人たちは地震の影響で津波じゃなくて、比べると近くのでっかい町、バンダアチェという町で20万人が亡くなった。20万。もう全然日本の2011年の規模ともう10倍ですね。10倍、20倍。だからもう全然違うんですけど、どうして近い人なのに同じインドネシア人なのにもうあそこで人が亡くならなかったのはやっぱり文化で、バンダーチで今度私いないちょうど今度自分で、ビデオを見ててください。私がちょうど出張の時のビデオなんですけれども、バンダーチの方の人たちが実はもう海がなくなったらそれで津波が来ると知らなかったから、もう糸がいろいろ魚取りに行ったとか貝を取りに行ったらそれで問題になりました。だがこの島に昔は実は何人ぐらいも亡くなった問題もあります。So why is that so? First, why did they know that the tsunami was coming? Because it's in their culture, and what they do is they tattoo. They make tattoo on their body of past events. So to keep a memory of the history, they don't write books, they don't write papers, they tattoo it on their body. And when you're there, you have people like you, like in the community, they sit down together, and you have the old man, like me, who shows his body. I cannot do that in Japan. And by showing his body, you see this happened then, this happened then, this happened then. So it's also a way of communicating past hazards. このコミュニティに入ると、前の津波とか前の被害とか大きなイベントが実は全てタトゥーで書いてあるから、
まあ、おじさんたちが普通に座って若者たちとそれで説明するで自分の体を見せながらもう説明してる。さっき話してたのが日本ではそんな感じに青くなる私は同じことやったらもう捕まえるかもしれないんですけどもそんなことをやってる。だがキリスト教ヨーロッパから来たのキリスト教の人たちがちょっと頭おかしいのを描いてるんですけど There were two problems. First, stop tattooing. Tattoo is evil. Tattoo is bad. Tattoo is the devil. How do you desecrate your body, the body that God gave you? God gives you a body. Don't touch it. Stop making this tattoo. キリスト教の中にもう神様を置いて体をもらえるですよねの考え方、まあ、他の宗教でもそれが多いんですけれどもだからこの神様からもらった体にもうタトゥー作るおかしいよもう普通にもうタイプやってるとか建物に落書きすると全く同じ考え方でそれやめましょうと言い始めたこれがなくなると文化がなくなる So that was one of the problems The other problem was that this guy here, he didn't have one island, he had many islands to go through. And he was going around. Do you think that he wants to go in the jungle, up and down, taking a lot of time to go to the village and talk to these people? No. How boring. He had built kyokai, churches, by the shoreline. Take his boat, get to the church, believe in God, then go to the next island, take his boat, fast, easy, and more churches in one day. So it's almost utilitarianism. You will learn about utilitarianism in my master class. Utilitarianism. Almost Fordism, for those of you who like economy. Fordism, utilitarianism, 聞いたことある人がいる経済学、心理学。この顔を見てでもうそれはないですね。Okay. So, what was the problem with that? He was attracting people to the shoreline. Come on, come close to the house of God. 神様の家の近くに来なさい、来い来い来い。海辺のところは。あそこで町作った方がいいよ。きっと。まあ、津波が来るまででしょう。And that's why we had actually a lot of problems with that. And in that case, what do we have? We have an external element that comes in, destroy the local knowledge, and put people at risk. Someone here was saying very rightly, it is this, 森口さん違うね、森口じゃない、森口さん惜しかった。Can you tell me your name? 大久美さん。すいません。What he was saying is that it's the same process than in Indonesia. In Indonesia, you have Western people who came, constructed houses in bricks, told the local Indonesian, yeah, your house is shit. Wood and bamboo, who wants that? Look at the bricks, much more cooler, better, nice built. And people started to like actually having these houses. But again, they are not the best solution against earthquake. It's the story I told you about Christchurch as well. インドネシアにまた同じ問題、またインドネシアとかクライストチャーチと同じ問題があって、西洋人がインドネシアとかニュージーランドに行って地震が多い国に、向こうのローカルの人たちももちろん西洋人の19世紀と20世紀の半分で今でもちょっと残ってるんですけど、コロニアリズムというね、コロニアリズム、日本語の言葉知らない、あるけど、何回でも見たことあるけど覚えてない。このコロナリアリズムというの考え方が西洋人のうちの肌色の人たちが私よりも全然もうレベルが高い、あつもゴミのようなものです。
でその人たちが同じように昔は黒人は実は人間じゃないで人間じゃないからもうどれにしてもいいの考え方でも使ってたでよくはあなたたちが知らないかもしれないんですけれどもオーストラリアの方にアボリジンがいるでしょ1978年まで私が生まれた年もう年じゃない何ができてたオーストラリアでアボリジンに対して西洋人でできること Hunting, we could hunt Aborigine. The law that stops people from hunting Aborigine in Australia is not very old, like me, 44 years old, is in 1978. Before 1978, Aborigine は動物で見られてた。動物は射殺してもいい、もうハンティングしても全然問題ない。で、この法律が変わっては、もう先、だから19世紀に入る西洋人が日本に来たときにどう考えてたのはもちろん想像ができる。アフリカに行ったときにも全く同じ。で、もう一つ、例えばイースター島があるんですね。モアイがあるのところ。イースター島の文化は急になくなったでもう謎とみんな言ってるんですけど、それは西洋人も謎と言いたい。なぜを言ってやってたのは、その奴隷を扱うの船が来て、全員を持ってってカラビアンの方に持っていった。研究者たちが今カラビアンを見てで昔のイースター島であった文化がそこで残っているのではないかなと考えてるんですけれども実は何が起きたのみんな NHK 特に言ってるね謎なのかイースター島は何が起きたんだけど実は分かってるね何が起きた西洋人はまた悪いことしてたねだけどそれを隠そうとしてはもう謎の話にするんですけど謎じゃないんです実はでそんなに昔の話じゃない So when you have a foreign entity that thinks it's better, that comes into a group which is ready, a community which is ready, well, it has actually disastrous impact. So that's one of the elements of the where and when. Any other idea? Have you read anything else in the book that I write about? Anything else? Well, the next thing is civil war. And for that, we're going to stay nice and we're going to stay in Indonesia and we're going to stay in Sumatra. So you have Sumatra Island with Java Atoll, and Jakarta is here. Banda Aceh is here. And here you have a chain of mountains with a famous volcano. This chain of mountains is called the Barisan. 日本語のバリ山と山の山の意味は全然違うんで関係ない。And here we have a volcano which is Toba Lake. Exploded. It was a disastrous event. And what happens? Again, there is a lot of problem with the foreigners, but let's keep them on the side. People in Sumatra, they want independence. Indonesia から自立したい. And those people are very different from those people. They are very, very different ethnic group. They are as close as, they are further away than Korea and Japan. Even further away than this. So what happens? When you have a local army that went to the mountain and started to fight the national army, so we have a civil war. People started to fight one another. And the army
in the barisan is called the gam, which is the independence, whatever, army of Sumatra in local language. Even the language are different. If you are to the north, you speak Batak. If you are in Java, you speak Javanese. So very different people, different cultures. So people fight one another. Living in the mountain is horrible. So what people did is to run away inside the city.日本語で言うときます。スマトラ島にいるのよ人たちが、なんか実はジャカルタとかそこのジャワ島にいるの方々ともう全然実は違うと、もう文化が違う、言葉までも違います。で、スマトラ島が自立したくて、もう内戦を始めた。内戦、スマトラの軍というのはガムの軍ですね。で、ガムの軍がもともとのインドネシア、もともとじゃない、インドネシアの軍と戦いて、で、どこで戦うのは、そこのバリ山というの山の山地の中にファイティングしてるんですね。で、その戦いが起きてるから、もうあそこの山の中に住んでる人たちがもう住めなくなるんですよね。で、住めなくなってきて、どこに行くの、どこで逃げる、東海で逃げるですよね。で、その東海があそこにあるのバンダーチェです。で、バンダーチェのところでもちろんもう家を持ってないとか、だからできるだけの場所があるだけのところでも家を建ったりとか、もう小屋を建ったりとか住んでたんですね。で、その小屋がじゃあどこにある、それは海辺のところなんですけれども、この人たちがずっと山の中に住んでるから、ずっと山の中にいるから、さっきメンタワイ島の人たちが話してたと思う。いや、メンタワイ島だったらこの辺りにあるね。メンタワイ島の人たちと全然文化が違う。またもう一回言葉が違うとかいろいろあるんですけれども、じゃあ何が起きたその時に、津波が来る前に地震が来ても、海でがなくなっても、いや、ラッキーだ、海が遠く行ったから、いろいろな会話簡単に取れる今日と思った人たちが多くて、で、逃げる人たちも少なかった。津波が来た時に、それで人間が、人が多めになくなった。理由が倒壊とか密集してるとかじゃなくて、もともとその津波の被害とか津波の災害わからない人たちが海辺に集まった。OK？ だからその場合はまた文化の問題です。It's very important to understand because very often when you are at university in classes, what we're going to do in the last part, we're going to talk about more science, more engineering, but engineering and science alone cannot save people. You need to understand the underlying conditions. 4級の時にもちょっと科学とか工学の話するんですけど、科学と工学だけで実は人は助けられないのは気づいてほしい。もともとの理論が大事です。で、その議論するのはOkay? So let's take a break. 他の理由もあるので、11時半になりましたので、ちょっと5分の休憩してください。クッキーは1、2、3、4、5、6、7、誰が食べたい手挙げてください。はい、1、2、3、4、5、はい。2つが残ってる。食べる人いる？はい。あと1つが。